Тахана 14 сентябрь, 2019 год. Марзмахкара кешнашкахь, субботехь. Цхьаьнакхетта юьртахоша хаза болх бо. Иштта болх бо, деша а доьшуш, нислеш чечча. ХӀинца кешнаш цӀена ду-кх. Ницкъ кхочу барамехь нисдина а ду чечча. Цхьацца деш, раздевла диснехь цхьа иштта. Каглур деш, орамаш кӀелахь деш. Иштта дӀа ду-кх. Дага кӀентий йоьшуш бу дӀа дехьа. Чечча нисдеш бу. Иштта ронга ю дехьа луш. ДӀа некъал дехьа а ю кӀентий, гӀера болх беш. Дика болх бина, Дела реза хуьлда. Къаьста. Токхахь долу чечча къаьстина даккхий дара. Иштта хӀара Нажи-Юрт ю-кх. Иштта дӀа некъал дехьа а ду. ХӀокху цхьа го йина, цхьа интересный цхьа каш чурт ду хӀокху. Дика стаг хилар ву-кх. Хьалха яра хӀокху цхьа тӀехволчун корта лозуш, корта а хьокхуш, гола лаза яьлча, гола а хьокхуш, цхьа меттиг яра, цхьа арахула цхьа чурт долуш. И суна, яра цхьа хьаьжас ког биллина тӀулг бу алар, цхьа хӀума алар, ца хаьа точно. Ша кӀадвеллачо, мацвеллачо дехьавале садоӀуш, шен хӀума а кхоош, шайн такамош боху бу-кх дӀабуьйцуш. Марзмахка тӀехь. Иштта тосни Аллаханнаш ду хӀара кешнаш. Юккъе йолуш некъ болуш, шина де а декъалуш долуш. Иштта юккъе йолуш чекхболуш некъ болу. Нажи-Юрт дӀабуьйцуш. Вай? ХӀара са отдельно лаьтташ ду, хӀара ши чурт долуш. ХӀара ву хӀара ши. 24 август 2019 года. ХӀорш къонкъарш, хӀорш даккхий кешнашкахь болх беш. Цхьаьнакхетта бу юьртара нах хьалхарий, охьарий ду, баьрза. Турпал-Ӏела, хьо вистхилал, хьо болх лаца. Амин. Аша олий хӀума. ХӀара иштта хӀара кегийраш бу чӀогӀа тӀахъаьлла, иштта тахана хӀорш бац, хӀара дама ма дац, хӀорш бу дика болх беш бохкуш. СадоӀучу хенахь. Иштта цхьаьнакхетта кхара юьртахой тахана. Хаза цхьаьнакхетта бу, Дела къинхетам. Дела реза хуьлда массарна. Шайн ницкъ кхочу барамехь хаза белхаш беш бохкуш бу. Дердина, заӀар дина. Иштта чарч нисдина. ДӀасадаьржина, охьадетта Дела. Хаза болх бо кхара тӀехь. ХӀорш. Иштта тоьхна болх бу дӀакхехкаш. Тахана 24 августа, хьалха 17-хь санна, хаза иштта дӀа юкъахула баьржина бу хӀара юьртахой. ХӀара 1867 год бен дац хӀара бакъдерш хӀара. 1283 ду теша, да, иштта юкъа да. Программа хьагойтуш дерг бакъдерг, иштта хан ю. Где-то 152 лет хан ю. ХӀара иштта ханара каш ду. 1283 год. Программа хьадийцахь, 1867 год ду хӀара. Аш терал. Айне даш ду. Иштта, хан дуккха яьлла, мела йоза къаьсташ. Болх бу хӀокху чохь. Ткъа 200 шо сов далахь иштта. Хенаш юккъе вара. ХӀара 1278 год по хиджре. ЙогӀун, да. Ас тӀе йиллина, просто боху арабскийш. Еш шо йиллина, хӀинца тахана билгал доккхуш. Иштта арабский хӀокху лахь яздина йо датанаш. 1283 год. Иштта раз-раз дан дуккхуш. Туьра барамехь шурт ду хӀара. Иштта болх бу кхехкаш тӀетоьхна. Ду? Дац, дистхилал алал, дош алал, хӀо балха лаций. Дела реза хуьлда шуна. Шу шайн болх беш ду. Дела реза хуьлда шуна, Дела. Дацахьара йиш яцара. Зама. ХӀорш нисдан дезаш ду, хӀинца хӀокху тӀе кхаьчна бац хӀорш. ХӀинца нисдийр ду, Дала шен мукъалахь. Иштта бригада болх беш ю-кх, Дела къинхетам. Дела реза хуьлда шуна, Дела. Иштта. Чарчдоккха, интересно. Йозанаш ду къаьсташ. 1312. Хьенан дара турба? Ала. ХӀара чурт Зентий де, Эдермерзий чурт ду. Жазов кӀант Эдермерз. Кхана 1312 годехь. ДӀаяздина ю хьуна, кхийча. ТӀаккха хьан мацалла да волу турпала? КхоалгӀа да ву. Вуй? Хьа иштта. КхоалгӀа да ву, Зентий да. ВиъолгӀа да ву, хӀокхун да Жазов ву. КхоалгӀа да ву. Иштта ду кхарон. Шорта баро кхахьин ди. Цхьана иштта дежа деш яхьана гӀер. ХӀокхун бераш хир беза дан, вежарий хир бу, хий хир бу. Иштта. Ах безаш бу кхош. Да. ДӀа карайна, дӀанисдина. Гечдойла кхана тӀе гӀур долчу вайна. Иштта дехьа-сехьа бан бу хӀорш, шайн-шайнаш карайна бохуш берш бу. Шуна, шу тӀе кхиъ да. ХӀара Ӏаьрба дан йоза хууш болчаьрга хетта а хӀоьттуш дан, иштта дешча, хӀара иштта ду боху кхара. ХӀара цхьа интересный чурт догӀу сехьа. Цхьа таг волуш тӀехь. ХӀара тайпа чурт суна гина дац. Оцу тӀехь кӀудал ю, зезаг ду. ХӀара чурт дац. ХӀара таг цхьа хелхар кеп хӀоттош ву, а цо тӀехь да. Иштта стеган сурт ду тӀехь, лакха тӀехь кӀудал сурт ду тӀехь. Это интересный чурт, суна хац. ХӀоккхахь топ ю, тур, шаьлта ю, юха лакха кӀудал ю тӀехь. ХӀоккхахь говр ю тӀехь, говр сурт го аша. Ай. И ду. Да, хӀокху шаккхе. Иза доьшучара, цхьацца болчара уьш доьшуш, болх беш дӀабоьлхуш хӀума бу тӀаьхье кегийраш. Даккха цхьацца хӀуманна тӀе кхуьуш. Хьо тӀаьхьара хенахь истори чӀогӀа кего яьккхина оцу цхьаъ. Шаьш муьлш бу ца хаьаш наха кегайо и дукха, цундела. Вай ма тӀера дара. Масех 100 шо хьалха хӀокху юьртан фамилиш, хӀинца шайн цӀарах фамилиш йолуш болу нах хӀокхахь хилар, и факт и гучу-м даьлла вайна. Иштта ма ду-кх. 1884 ду те хаьа цунна. И похоже, 1231, три, цхьа год ду-кх, 31 ду моьтту суна. И дерриг адам цхьа ун даьлла хилла те, тӀом хилла те оцу чохь? Цхьа тӀом бу оцу чохь, вайн хилла ма яц. А дукха ду, и 30-х чуьра ду бо, оцу шарахь дӀадаьлла адам дуй, ул-уллехь. ХӀун да, цхьа тӀом хилла, цхьа хилар ду-кх оцу. 1031 год ду хаьа цунна. 1932 год ду и. 32 год ду. Имам, моц имам ваьлла шо ду боху. Вар, вар. Иштта цӀанде кхаьркешнаш, марза мах кхаьркешнаш. ЦӀена ду кхуш, хьаяв? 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 Иштта ду хӀуманаш. ХӀокху цхьа миллион ахча ду аьлла, дерриг хӀокху. Просто вайн цхьа ца луш йолу группа ю хӀара просто. Вайн догӀу, тӀо, тӀоху. Хьаял хӀара чу. ХӀора хаза нехан санна. Вана хӀара хӀун год ду те? ХӀара-м 14 век ду моьттуш ву. ХӀокху хьай хӀара ду кхо число. ХӀара гуш ма ю? ХӀара число ду. Стоп, иза иштта. Вайн дай дага а баьхкина, иштта вайна, вайн оьшуш хилар хаьаш дан, царна иштта дан, дела дан. Массари, шуьга массарна Дела реза хуьлда. ХӀара санна боккха вай рогӀана кхетта хӀо, вакха вакхо жуьйхо кхочу буьйрана. ДӀа Дала мукъалахь вай иштта барт хила гӀуллакх дийр ду вай. ХӀинца тӀедогӀуш долчу вай ма-аллара, дан гена довла, гена хӀума гена довла. Юха ирден цхьаьна хетта. Бакъ АллахӀ узурло хила вара веза сан хьалла эццехь веана, эго кхийда вай. Уьш цӀе йина. Неш долу сурт, неш йоху дерг дӀа а яьккхина, юххол дӀа а яьккхина. ДогӀа да, воскресенье нах тур вай. ДогӀа да, базар. Дукха боху да, дукха даха. Уьш со вай кхел лабахка нах бу, эца вай нах ду, да. Ткъа суьйли кешнаш ду, да? Абу гӀар ши йижа эццехь ю, гӀал ши кӀант эццехь ву, ши уй. ТӀаккха Зелбиша эццехь ю, Дауд объезд эццехь ву, Сауда эццехь ю. Кашмир керта пхеа адам эццехь ду. БуруегӀар, БуруегӀар, КатаегӀар. Ялх адам, БуруегӀар, кхо адам эццехь ду. ЧӀогӀа лаар важа вай дӀадигча суьйли боьхкина, жим и меттиг. Кузуш вайн бу. Зерат ду ала? Вай зерат ду эццехь ду. Зерат ду эццехь. Дукха цхьаьна кхета, хьабеш эц бахьана, ну, дукха ма дац. Жим боккхо го вай, ладогӀа вай. Массара Дала мукъ лахь хӀинца даьхна. Фатихьа деш, 144 ду вай. Ламаз сази хӀума дац, дагахь дерг ма гайнай, ах ял хир аьлла. ارحم علينا وارحم موتانا في الدار. الفاتحة. Суьйре ю, далаш ач болчаьрча нестен цӀанъян. Иштта зерат хила меттиг де билгало тӀулг ма вовшах тӀе а гулйина, Дала мукъ лахь цхьана дийнахь тӀекхетта, иштта тӀулгаш вовшах чуьра еш, зерат йолу меттиг хӀоттор ду аьлла барт бина вай юьртахоша. Массахь хӀара болх бан ойла ю, оцу чохь дӀавоьллина верг. 1287 год по хиджре, оцу хенахь дӀавоьллина стаг ву боху. Махьма Муса бохуш хилла боху, дехьа верг. Абкал кӀант Юсуп аьлла ву. ХӀара юххехь дерг 1283 год. 1866, хӀокхул 4 шо хьалха. Зерат чохь долчул 4 шо хьалха. Дера каш ду хӀара, гуттар хьалха дата йолуш дерг ду хӀара, дата тӀехь лаьттинарг. ШолгӀаниг хӀо зерат чохь хилар ду. Эфенди а. Иштта цхьа хӀума ду боху, доьшуш наха, дикачу наха, Ӏеламчу наха иштта яздеш хилла боху. Цул дехьа верг дешна стаг ву. 1919 год аьлла, оцу зератал арахь дӀаваьлла. ХӀара 1338 год ду. Седьмой год ду хӀара. Абкал кӀант Юсуп ву боху, Абкалаев Юсуп аьлла. 1906 год аьлла, юьртахь йина йолу перепись тӀехь йолуш ю хӀара. Фамилия, цӀе. 1919 год аьлла велла хила везаш ву, 60 шо хан йолуш. Болх суьйранга лестина хӀо юьртахой иштта. ТӀаьхьале чарч нисдеш бу хӀокху. ХӀара зератал арахь дехьа нисдеш долчу дуьххьарлера чурт ду. 1866 год аьлла доьгӀу. ХӀара сехьа дерг 1870 год ду. Вай хене даьхча. Иштта болх лелла хӀокху чохь шен заман чохь. Хьо чарч тӀера йозанаш дӀадайна дацара бакъдолуш. ДӀадайна хир ду-кх уьш, лаьттах ийсса тӀе гуш догӀуш иштта болх бина. Кхин истори. Мила Ӏийна, мила ваьхна, мила дӀавоьллина тӀекхиар хир дара. Бакъдолуш вай ма-аллара, хан яьлла дела. Ца нисло. Ца хӀинца хиъчий доккхун ду-кх, хеаш дерг. Иштта хьал ду. Иштта тӀаьххьалера болх бу-кх дӀабуьллуш. ХӀара Муса Махьма бохуш хилла боху зерат чохь волуш. ДӀалакха Ӏаш цаьршинна цхьаъ валахь, шиъ валахь иштта. ХӀунда кхо баккхийчара дийцахь, хӀу чохь зерат чохь ву, хӀинца зерат тӀе йогӀуш заманахь. Метта а хӀоттийна, хӀара чӀир шен метта юха тхойна тхов буьллуш хӀума дан ойла ю кху Дала мукъ лахь. Дала пурба лахь, хӀу юьртахоша хьабахьа боху. Бислан, мел хӀун хилла хьан? ХӀун хилла хьан? Примерно. ЦӀена зерат хилар билгало ю кху. Юьртахь къаночо Ӏаладис дийцарехь кхиийна, ша жимачу цхьаьна тӀаьхьахӀоьттина веана боху цо. Иштта хьал ду. Долуш дерг. ЛогӀа кешнаш долуш, тахана зератах дерг, Каимов Ӏаладиг, шен дагадогӀург, шен хазарг, тахана дийцийта Ӏалашо йолуш ду кху Дала мукъ лахь. ХӀунда и хатта хоьттуш болх бийр бу кху. Ӏалади. ХӀинца хӀо зератах долу-м, рогӀан аьлча, хӀо кешнашкахь долу хӀо зератах долу-м, кхин ахь ца дийца, кхин хеаш стаг вац, иштта хьайна Сибрех дӀадовлий, хьайна хеарг, хьайна хезарг ахь хьуна лаьцна аьлча. ХӀо тӀехь яздина долу дата мусульманский календарь 1287 ду боху Гиланас. ТӀаккха 1870 хуьлу те оцу? Иштта хан йолуш ду, хьайна цунах лаьцна хеарг, хезарг дийцахьа, хьайна дуьйцуш хезарг. ХӀинца хӀара зерат цӀераяьккхинчул тӀаьхьа ма хӀара иштта дохийна ду. Хьалхе дӀадахале, 107 шо хан йолуш хилла. Ткъа оцу хенахь иза хьаьнца виъна-м дага ца догӀу суна, цхьаъ иштта кешнашка вогӀучу хенахь цунна тӀаьхьахӀоьттина виъна. Иштта хӀокхахь хӀара зерат, цӀа дара хӀокхахь хӀинца оцу хенахь суна зерат, кхин дӀасаьрчина тӀехууш хӀума дац царна, ткъа иштта оцу, хӀо цӀа чохь иштта и каш дара. ТӀаккха зератан хьалха цхьа боккха тӀулг бара хӀоттийна. Оцу тӀулг иштта тега сурт дара, иштта оцу тӀулг тӀехула охьа иштта цо гӀазотехь тур тоьхна, иштта йохуш цӀий дара бохуш, иштта тхо ма гӀо до шен базар тӀаккха. ТӀаккха иштта хӀара хӀокху хенахь дӀавоьллина, хӀокху хенахь велла аьлла, и ала, хӀокхунна хӀинца гӀазкхийн маттахь аьлча дата ца хаьа суна точно дерг. ТӀаккха иштта оцу тхан ненайишас и 90 яра лакхара хан йолуш иштта яра и лечу хенахь. ТӀаккха оцо дийцарехь, и ша жима йолчу хенахь, ша шайн цӀерачара яам эца а яхийтуш ша, иштта Ӏаш, да кӀант вара, рогӀехь маьждиг долчу тӀехула агӀорхьа. ТӀаккха иштта эцце, иштта даим дӀа иштта Къуръан делахь а, жайна делахь а, иштта цхьа хӀума доьшуш, иштта Ӏаш ши стаг вара и шиъ. ТӀаккха кертахь зуда стаг воцуш. Иштта цаьршинна дина зерат ду аьлла, оцу тхан ненайишас и алара хӀокхунах. ТӀаккха хӀара хӀинца вон сахьтехь вайн ма-аллара, гонах шен чуьра лаьттина билгалонаш а йолуш, берг тӀулг а, кхин а уьзуш а йолуш, тӀаккха тӀаьхьа цӀенна иштта хьуна хӀума деша а деш, оцунна маьӀна даьккхина, кхин хилла и хаа луучунна чурташ а ду. Ткъа оцу чурташ тӀехь цуьнан цӀенна хенаш хила там бу хууш болчунна дика. ТӀаккха иштта соьга тхан имам ву бохуш Ӏачу хенахь, Шумаков Хьасан бохуш цхьа къеда вара тхо, оцу къедаца иштта шун эвлахь зерат ду бахара. Иштта и хьуна цунах лаьцна хӀума хаьий аьлча, суна цунах кхин лаьцна дийца хӀума ца хиъча, иштта дисар тӀаккха, дисина а лаьттира аьлла. ТӀаккха иштта хӀара зерат дагадогӀу суна, хӀокхахь долу дӀадахале хенахь. Цкъа даьхкича мацца хӀара доьхна дара. Иштта чӀогӀа мегаш дика ши стаг хилла бохуш, иштта цхьа Дела велла вара и шиъ бохуш, бийцара-кх иза тхан эвларчу наха массара а дӀа арга а хаьттича. Иштта. Дала гечдойла. Уьш дерг аларна Дела реза хила, Ӏалади. Дела, хӀун ду те, мел ду те аьлла. Дала гечдойла. Сагатдеш, да. Иштта, догӀа цхьа холлам бу да дехьа. До 1932-чу, 32-й годехь, моца имам ваьлла аьлла, оцу хенахь яздина ду-кх оцу тӀехь. Оцу хенахь, и цунах долу-м ца хаьа хьуна, хаьий? Иза, и холлам вай эвлара Исраилов вара, Исрапилов вара, Решат бохуш. Вара цхьа тӀе. Вара иза. Новгородехь Ӏаш, тӀаьхье ю цуьнан. Оцу Решатгара хӀоттийна бу и холлам. Оцу 32-чу шарахь, оцу хенахь тӀам тӀехь велла оцу Решатгара. Да велахь а, деваша велахь а. Иштта оцунна бина хӀоттийна бара и холлам. ТӀаккха кхин иштта цунах цхьа билгалонаш ца хаьа суна. Да, я деда, Исраил ву. А? Соьца Исраил ву. Израил хилла дерг. Исраилов фамилия ю. Иштта оцу Решидгара хӀоттийна бара и холлам. Решид доккха Ӏаш волчу хенахь. Наурехь верг вац вуй? Аха, вац. Новогрозный. Лечи муш вара. Ва Хьажи, иштта. Аллаш нах букъуш. Мегар ду, дика ду. Цунах долу ма хаа леш бара кегийрхой цундела. Хоттур дара аьлла. Дела реза хуьлда, Ӏалади. Деши бохуш, вай булчӀера йиша ю. ХӀара хӀинца хӀо меттехь вай и Нанаев Дауд, постоянно иштта Ӏедал балхахь лаьцна стаг вара иза, иштта и эцдехьа иза а ву. ТӀаккха да меслакх, и да шуьца объездить ву. Иштта и ши стаг ву. Суна дагабогӀучу. Иштта хӀара зерат оцу хенахь иштта хӀара. Ӏедал баш иштта оцунна таро хилахь, ца хилахь, иштта ахча наха иштта хьалдолчара хӀара зераташ тодеш, зераташ дира кхечахьа. ХӀара иштта цхьаъ-цхьаъ ваьлча, зераташ хӀара цхьа Делан велин каш ду хӀара хьайн. Муха дара. Цул тӀаьхьа дац хӀума дац. Цхьа дакъа долуш стаг цхьа гонах зерат дина стаг вуьтур вац. ХӀара ма. Вай дӀадоху даре хенахь, хӀара тӀехь кхобуш зерат даре. Аса ма баххара, метта хьалха боху тӀулг бара хьуна, и тӀулг, и тӀулг тӀехь иштта и, аса ма боху, и сурт бу. Оцу чохь и сурт дара. Иштта цхьаъ хилла, шиъ хилла, дага ца догӀу суна, хӀинца боккха дара, дехьа дерг а хӀугӀана хьожа ма дехьа. Хилла, хьайна делахь. ХӀара оцу вайн хьалха лелачу наха. Оха тӀаьхьа лаьррина иштта тӀулг цхьа а кхоьхьуш, оха деза, деза дац, цхьа дакъа долуш стаг ца хилла. Нацар. ХӀара юха меттахӀотто хьовса деза вай. Хилча. Дукха хӀума дара. Аса аьлча, цӀераш ца хаьира вай, хаьира, я оцу шен стаг. Махьма Муса алара цаьрца. Да кӀант хилла, хӀинца да муьлха хилла, кӀант муьлха хилла, и къасталац суна. Махьма Муса. ТӀаьхьа йозанаш ду аса тӀаьхьа. Ну, къастар ду дац, доьшуш волчун. 1287 год ду бо. 1870-й, хӀинца вай лелош йолу календарца. Амин. Амин. Амин.